ยินดีนะที่ I'm ได้ so เจอ glad กัน that วันนี้ we can meet today. ได้ข่าวว่าพวกเรามาจาก I've heard หลาย that ประ you เทศ came from many countries. ที่จริงธรรมะ Actually, ไม่ได้อยู่ที่ Dharma ประเทศ is ใด not ทั้งสิ้น about one particular country. ธรรมะอยู่ Dharma ที่ is ตัวเรา actually เอง with ourselves. และธรรมะของพระ And พุทธ Dharma of เจ้า Lord Buddha, ถ้าเรา if ได้ศึก we ษาได้ have ปฏิบัติ learned เนี่ย and practiced, สิ่งที่เราจะได้คือ the ความ things พ้น that ทุกข์ we gain from it is the นี่คน suffering ส่วนใหญ่ transcendent. เข้าใจผิด But most people แต่ถ้าคน misunderstood, ไทย even ส่ Thai วนใหญ่นะ people, ไม่เข้า most ใจศา Thais สนาพุทธ don't really understand Buddhism. เพื่อไปไหว้พระ ไปกราบ We วัด ไปทำบุญ อะไรเงี้ย pay respect, pay homage หวัง to ว่าจะร่ำรวย different หวังว่า temples จะ and monastery, hoping มี for ฐานะดี wealth มีตำแหน่งหน้าที่ดี and หวังว่าเรียนหนัง progress สือ in เก่ง life and all to ธรรมะไม่ได้ตอบ learn โจทย์ better สิ่งเหล่า in นั้น education. But Dharma doesn't ธร really รมะของพระพุทธเจ้า satisfy ตอ those บโจทย์ aims. ที่สำคัญที่สุด Dharma of Lord Buddha คือทำยังไงเราจะอยู่ answer โดยไม่ทุกข์อะ one ทำไงเราจะมีชีวิตอยู่โดยไม่ question, ทุกข์ which is to how could we live without suffering. นี่หลวงพ่อเทศน์คนแรก I'm the first person อา to จารย์นา give บอกว่า talk. เทศน์คนแรกได้เปรียบ Satipatthana said that if you give talk to เพราะ the ว่า first อยากเทศน์อะไร person, ก็ได้ you can talk anything. Anything is fine. ส่วนคนที่เทศน์ที But หลังนะ for โอ้ตรงนี้หลวงพ่อก็ the พูดแล้ว rest ตรง of นี้ก็ the พูดแล้ว talk, เทศน์ยาก the rest of ยิ่ง the พระอาจารย์ speakers กฤษ would นี่ be จะเทศน์วัน difficult. หลังๆนะ Especially วันหลัง Prajankrit would be a little แต่เรื่องของ more ท่านนะ difficult. ท่าน But it's up to him, not my business. หลวงพ่อจะพูดภาพกว้างๆ I ให้ would พวก give เราเห็นนะ give big picture to the rest of หัวข้อ us. ที่จะพูดหั The ว main ข้อแรก topics ก็ that คือ I'll เรื่ give องความ talk รู้สึก is ตัว about หัวข้อ self-awareness. ที่สองคือเรื่ The องของ second ส topic มถะ is กรรม about ฐาน samatha practice. หัวข้อที่ The สาม third เรื่อง topic วิปัส is สนา about กรรมฐาน vipassana practice. เรื่องหัวข้อที่สี่ And the เรื่องอ fourth ริยมร topic รค is อริย about ผล noble path and noble หัว fruits. ข้อที่ห้า And the คือเรื่อง fifth นิพพาน topic is about nibbana. เราจะไปสู่นิพพาน นิพ In พาน order เป็ to นส attain ภาวะที่ nibbana, เราพ้นทุกข์สิ้น it เชิง is the phenomena that we can และ transcend the จะตอบโจ suffering ทย์เราว่า altogether. And เรา it จะไป can สู่ answer ความพ้นทุกข์ได้ยังไง the question of how could we transcend the suffering. จุดเริ่มต้นที่ The จะทำ beginning ให้เรา of ไปสู่ความพ้นทุกข์ this ได้ path คือ to ความรู้สึก transcendent ตัว suffering is self-awareness. มันเป็นเรื่องแปลก It's คนในโลก very bizarre. ไม่เค People ย in รู้ this สึกตัว world เลย never become เรา self-aware. เกิดมากับความหลง We're born with มีชีวิตอยู่กับ delusion. ความหลง We แล้วก็ live ตา with ยไปกับ delusion ความ and หลง die with delusion. หลงอะไรบ้าง What วันๆ is ก็หลงคิด delusion? Delusion in ถ้า thoughts. จะปฏิบัติก็หลงเพ่ง Or if you practice ถ้า Dharma, อ you ยู่กับโลก deluded ธรรม in ดา หลง overcasting. ไปดู And ห you ลง live ไป in a ฟัง world หลง we ไปดมก drift ลิ่น away หลง to ไป see, ลิ้ม to รส think, หล to งไป hear, รู้สั to มผัส feel ที่ร่างกาย through the sensation of the เนี่ยมันมี body. แต่เรื่องหลง It's all หลง about ทางใจ delusion or เกิด drifting บ่อยที่ away, สุด especially when คือ you're หลง drifting คิด away through the minds, which is when you drift away to think of things. พระพุทธเจ้าบอกว่าท่าน Lord ไม่ Buddha เห็น said that ธรร he มะ never อื่นนะ seen any สำคัญ Dharma that more เท่า important กับ than ความรู้สึกตัว self-awareness. พอมีความรู้สึกตัวแล้ To ว have จะเป็นจุด self-awareness, ตั้ง then ต้ it's น the beginning of the Dharma. ที่เราจะสามารถเอาชนะ It's the กิเลส beginning แล้วก็ to เข้าถึงพระนิพพานได้ fight against defilements and attain Nibbana. คนในโลกไม่เคยรู้สึก People in ตั the ว world never really become self-aware. สังเกตดูเวลาเรา You เห็น can ภาพ observe, for ต่าง example, when ๆ you เห็นคน see เดินมา images, เห็นดอก people ไม้ of สวย walking, เห็น images อะ of ไรที่น่าเกลี flowers, ยดอะไรนะ anything that ugly, ใจเราจะไหล our ไปอยู่ mind ตร will ง drift away สิ่งที่ towards เรา that เห็น object. เห็นดอกไม้ส For วย ใจเรา example, ก็ไหลไปอยู่ที่ดอก beautiful ไม้ flowers, our minds เห็น drift ผู้ away หญิง to the สวย เห็น flowers. ผู้ชาย Seeing หล่อ ใจเรา beautiful ก็ girl, ไหล handsome ไป man, อยู่ที่ our ผู้หญิง mind ที่ผู้ชายนั้น flow away towards เห็ those นหมา objects. สวยๆ ใจ Beautiful เราก็ dogs, ไหลไปอ cute ยู่ที่หมา dogs. Our minds แล้วไม่ drift ว่าเราจะ away เห็น to the อะไรนะ dogs. ใจเราก็ไหลไป Whatever ที่นั่น we observe, whatever แล้วมัน we เกิดอะไร see ขึ้น anything, the mind เวลา attached ที่ to ใจ those เราไหลไป objects. ดูรูป And นะ what happened? So เรา whenever ลื the ม mind drift ร่าง away กาย to จิต the ใจของ object, ตัวเอง for example, see the form, we มี forget ร่าง about กาย our ก็ mind ลื and มร่าง body. กาย
If we have the body, ลื we มจิต forget ใจ about the ก็ body. ลืม If จิตใจ we have the mind, we forget about it. เห็นไหม You ตอน see ที่มา this? ดูมือหลวง When you พ่อ see my hand, หลวงพ่อยกมาทำอะไร why I rest my hand? เรามีร่างกายเราก็ลืมร่างกายตัว We เอง have the body, but we forget มี about our จิตใจ body. เราก็ลืมจิตใจ We ตั have ว the เอง ใจ mind, เรา but we กำลัง forget สง about สั the ย หลวง mind. พ่อ Our ยก mind มื is อมา being ทำไม curious. นะ Why เราไม่เห็นว่าใจ I'm เราส resting งสั my ยนะ hand. You never realize that หรื your อเรามาจ้อง mind หลวงพ่อ is ตา being แป๋ว curious, ๆนะ or you're ขณะ staring ที่ at เรา my ตั้ง face. อกตั้งใจ That you ดู pay หลวงพ่อ attention ฟังหลวง to พ่อ listening ให้ and เห็นไหม seeing เรามีร่างกาย me. เราก็ลืมร่างกา See, ย you forget about your body and mind. บางคน Some นั่งท่า people นี้ บางคน sitting ทำท่า like อย่างนั้น this อย่างนี้ and ไม่ sitting รู้ different ไม่รู้ postures ตัว and don't really become ไม่รู้ self-aware. ว่าตอนเนี้ย They ร่า don't งกาย know that their มีท่า bodies ทางยังไง have what ไม่รู้ the ว่าตอนเนี้ย postures the จิตใจ bodies are รู้ in. สึกยังไง They never อันนี้เรียกว่า realize เราหลง what ไป the mind is like. This ทา is ง when ตา you're เราไปดู wandering through the eyes, ไป through ดู the รู eyes ป to see forms เราก็ลืมกาย and ลืม forget ใจ our ตัวเอ body ง and mind. เวลาเราไป When ฟัง you เสียง listen to the voices, เรารู้เรื่องที่ฟัง you บางที understand the ฟั story ง of เสียง the นกร้อง ฟังไม่รู้ว่ามันร้องว่าอะไรหรอก the แต่ singing ฟังแล้ว song of the เพลิน birds, bird chirping. ขณะที่เรา We ฟังเสียงนกร้อง enjoying it เพลินๆเสียงน้ำไหลเพลิน and the flowing of waters. ๆขณะนั้นจิตใจเรา We เป็นยังไง enjoying เรา it, ไม่ but รู้ never realize ข how ณะ the นั้น mind's ร่าง like กายเราเป็นยังไง and เราไม่ never รู้ knows ลืม what's ตัว the เอง body's like. We forget about เนี่ ourselves. ยเห็นไหมว่าตั้งแต่ See, เราเกิดมานะ since the beginning of เว when ลา the ที่เรา day หลง we ลืมตัว born, เองเนี่ยมากมาย the ม amount หา of ศาล time that เวลาที่ we เรา forget รู้สึ about กตัวเอ ourselves ง is เนี่ย countless. น้อยเต็มที But for ค the นในโลก time หลวง that พ่ we อเคย become บอกคนใน self-aware โลก is อะ very limited. ไม่มี That's ความ why I รู้สึก said ตัว that most people in the world doesn't. Most เพราะ people ฉะนั้น don't. Most ไม่ people in ได้ the จะ world มา don't ปฏิ have บัติธรรมให้ self-awareness. บรรลุมรรคผลนิพ So พาน to นะ practice ทำไม่ Dharma, ได้ to จริง transcend suffering เพราะพระ cannot พุทธ be เจ้า truly บอกว่า achieved ความรู้สึกตัว because เป็น Lord จุ Buddha ดตั้ said งต้ that นที่เราจะ Lord ละ Buddha กิเล said สได้ that self-awareness is the beginning to transcend ละกิเลสได้หมด the เราก็ถึง suffering. พระนิพพาน If we can transcend the แต่ suffering, ถ้า we can เรา attain the ไม่รู้สึกตัว nibbana. Without เราก็ทำตาม self-awareness, ใจ then กิเล we สต satisfy ลอด our เวลา defilements constantly. เราอยากเห็นรู When you ป want to see forms, เราก็ see มัวไปดูรู images, ป and we keep ร่าง on กายเป็นไง seeing ไม่รู้ them, we จิต forget ใจ about เป็นยัง our ไงไม่รู้ body and mind. We never เราอยากฟัง know เพลง about them. We want to เวลา listen to ที่ the เราฟัง song เพลงแล้ว while เพลิ listening น the song. ๆบางคน We're ฟัง enjoying เพ it. ลงนี้แล้วเคยอกหัก Some people ฟัง got เพลงนี้แล้ว broken เศร้า hearts อะไร and เงี้ย feel ขณะ miserable. นั้นใจมีความสุข Then หรือใจมี whether ควา the มทุ mind กข์ is happy ไม่ or รู้ unhappy, นะมันหล the ง mind ไปหาอ doesn't ดี know. ตหลงไปอะไร It ต่ออะไร it มันหลง retrospect ต to ลอ the ดเวลา past and enjoying เดี๋ยว things เนี้ยเวลาเรา on ได้ and ยิน on. ได้ฟังอะไรนะ When you listen ใจ to เราก็หลง anything, ไป the ฟัง mind drift away to ฟัง listen รู้เรื่องบ้าง to ไม่รู้ listening. เรื่องบ้าง Sometimes you understand ใจ it, ก็หลง sometimes you don't. หลงก็คือ But you're drifting มี away. ร่างกายลืม When ร่า you ง drifting กาย away, it มี meaning จิต that ใจ you ลืมจิตใจ forget about your body and forget about your mind. เวลาเราได้กลิ่น Whenever you smell a เมื่อ thing, เราเดิน for เดินอยู่เรา example, ได้ we're กลิ่นอะไร walking ห and อม smell something ๆใจ very เราเกิดสง nice, สัย your ก mind ลิ่นดอกไม้ feel อะไรนะ curious หอมจัง what's the อยาก flower รู้ it is, why it ถ้า so รู้จักเรา smells จะได้ so เอา good. ไปปลูกที่บ้าน So you can ได้หาไปปลูกบ้าน find ในขณะ the นั้นนะ flowers and พอ plant เรา it ได้ at กลิ่น your นะเราก็สน home. ใจกลิ่นอะไรนะ You pay attention to ข that ณะนั้นเราไม่ odors, รู้ but ว่าเรากำลังส you นใจ don't know that at that กำลัง moment สง you สัย are being ว่านี่มัน curious, กลิ่นอะไร you're being interested in เนี่ยเราลืม the ตัวเอง smell. You เที่ย forget วเดิ about น yourself. หั You น keep ซ้าย on หันขวา searching ไปดู for นี่มันดอก that ไม้อะไร smell. นะมันอยู่ตรงไหนนะ Where is the flowers? ร่าง What กา the ยเคลื่อน flower ไหว it อยู่ is? เราก็ไม่รู้ Your body ลื moving, มร่างกา but ย you อีก don't know. You forget about your พูด body. ง่ายๆก็คือความ Simply ไม่ said รู้สึก that ตัว you ก็คือ have เรา no มีร่างกายเราก็ self-awareness. ลืมมันมี Have จิต no ใจเราก็ลืม self-awareness. มั You น forget about your เรามัวแต่ body รู้ and รู mind. ปรู้ You เสีย keep ง on pay รู้กลิ่น attention รู้ to รสรู้สิ่งที่สัมผัส the ร่างกาย odors, แล้วบาง the ทีใจก็ taste, หลงไปคิ the ด story of the mind, เวลา or เราคิด sometimes บางที the ก็รู้เรื่อง thoughts. ที่คิดบางทีก็ Sometimes ไม่รู้ you เรื่องที่คิด know the นะเหม่อ the ๆไป story of ใจ the ลอย thoughts. ไป Sometimes you ไม่รู้ don't. คิดอะไร You keep นั่ง on เผลอ thinking, ๆ but you เพลิน don't ๆไป know what you're thinking. ในขณะนั้นมีร่างกาย At ก็ that ลืม moment, you มี forget จิต about ใจ both เราก็ลื body ม and mind.
เราไม่รู้ว่า You don't กำลัง know หลงไป that you are being wandering เนี่ย away. คนในโลก People in this มั world นอยู่กับความหลง live in delusion หล or งไปดู wandering หล away ง through the ไปฟัง หล six งไป sense ดม doors, กลิ่น หลงไปลิ้มรส หลงไป taste, รู้สิ่งที่ drift สัม away ผัส to ร่างกาย taste, drift away to หลงไป feel, คิด drift นึก to ตาม think ใจ through the mind. ทุกคราว ที่ Every หลง time that we drifting เรา away, มีร่างกาย เราก็ลืมร่างกาย we forget เรา about มีจิตใจ every เราก็ even ลืม though จิ we ต have ใจ the body, we forget about the body. Even though we ใน have ข the ณะ mind, ที่ we ธรร forget มะ about
our คือรู mind. ปธรรมนามธรรมคือร่างกาย When คือ if จิต the ใจข mind องเราเอง we have the body and ถ้า mind, เรามีร่าง which กาย is เราก็ลืม Dharma. ร่างกาย If you forget เรา about ก็ your ไม่มีโอ body, กาสเรียน then ธรร you มะ won't be able to, ไม่ you สา won't มารถ have the เห็น chance ควา to มจริง learn ของ about ร่างกาย the ได้ body. You won't be able to see the truth ถ้า of เรา the มีจิต body. ใจ If เรา we ลืมจิ have ต the ใจ mind, then you เรา forget ก็ about ไม่ the สา mind. มารถเรียนรู้ Therefore, ความ we จริง we ของ wouldn't จิ be ตใจ able เรา to ได้ learn the truth about เพ the ราะงั้นเรา mind. จะต้องพยายามฝึก Therefore, ตัวเอ we ง need ให้ to ตื่นขึ้นมา train ให้ได้ ourselves to become awakened. นะ กลับมารู้สึก Come ตัว back ให้ to เป็ the น self-awareness. Train yourself วิ to ธี be self-aware. ที่จะ The ทำให้ methods เรา that we รู้สึก can ตัว that เป็น can นะ help us to become ก็ self-aware คือ is that คอยสังเกตตัว first เอง try to observe เว yourself. ลาเราใจลอยไป Whenever คอย you're รู้ทันบ่อย absent-minded, trying to be aware ๆ เวลา as เราไปดูอะ soon ไร as เนี่ย possible. For example, if you ให้รู้ see สึกตัว something, ขึ้นมา เฮ้ย trying นี่ to มั be นหลงไปดู self-aware แล้ that ว you are drifting away to see เวลา things. เราไปฟังอะไร For นะ example, if you're ฟัง listening เพ to ลินๆไป something ให้รู้ and สึก you're ขึ้นมา เฮ้ย enjoying นี่ it, มันหลงไปฟัง knows that you're drifting away หัด to สังเกตตัวเอ listening ง to ไปเรื่อย it. หัดสังเกต Keep ใจ on ตัวเอง observing yourself. Keep on ใจ observing เรา your หลง mind. ไปดู When the mind นะ drifting ก็ away คอย to รู้ see, know ใจ so. หลงไป When ฟั the ง mind ก็ drift คอย away รู้ to listening, know ใจหลง so. ไปคิด ก็ Drifting คอย away รู้ to think, know so. มันหลงได้ 6 ทา It ง can คือ drift ขา away ตา through หู six จมูก senses: ลิ้น กาย ใจ eyes, ears, การหลงที่ tongue, เกิดบ่อยที่สุด body, and คือหล mind. งทางใจ But most of the time, หลงไป you're คิด drifting นั่ away นเอง through the mind, through เราคิด thinking. ทั้งวัน You're thinking all day long, แล้วเราก็จะไม่ all ได้ night, ฝึก all ห้า day ม and คิด night. นะ But we don't forbid จิต the มีธรรม thinking ชาติคิด ใคร because จะ the ไปห้าม mind's มัน nature คิด to think. You ไม่ให้ cannot ผิด forbid ธรรม to ชาติ happen, ฝื forbid น it ควา to มจริง happen. ทำไม่ได้ You're ไม่มีใคร trying ทำ to ได้ พระอร forbid หันต์ to ยังคิด happen. อยู่เลย Nobody can do ทำ that. ไมพวก Even เรายังคิดไม่ noble ได้ ones can still เพียงแต่ think. ความแตก We ต่าง can คือ think พระอร them หันต์ too. คิดเนี่ย But the จิต difference ท่านไม่ is หลง that when the ในขณะ noble ที่ one พวกเรา think, คิด their mind จิตเราหลง doesn't เราหลง wandering ไปใน away. เรื่องราวที่ But คิด what? But for ให้หล normal ง people, คิด for นะ other เป็น people, we ตัว are แรก thinking เลย and we เกิด drift บ่อย away ที่ to สุ the ด world of thought. That's ตัวที่ the รอง main ลง things มา that คือหลงไป happens ดู very often. The อัน second นี้ one ถ้าเรา is ตาไม่บอ when ด you're นะ drifting away to see. If ให้ you're คน not ตาบอด blinded, ก็ตัดไปหลง if ไปดูไม่ you มี are blinded, then you แต่ won't คน have ตา the ไม่บอดเนี่ย mind that หล wandering ง through คิด the เป็น eyes. เบอร์ 1 เลยเกิด But บ่อ for ย the people who อยู่ have คนเดียวก็คิด eyes ได้ and can นอน see, อยู่ก็คิดได้ they หลับ can อยู่ think ยัง all ฝั the นเลย time. ฝันก็คือคิดตอนหลับ When even when they are แต่ asleep, ตื่นขึ้น they มา are เนี่ย thinking, สังเก which ตไหม is พอเรา dreaming. ตื่นขึ้นมาเนี่ย In เราก็จะ fact, ดูโน่นดูนี่ when you มอง wake โน่น up, มองนี่ you ทั้งวัน keep seeing นะ things. การที่เราหลงไปดู When เนี่ย you're drifting เกิด away บ่ to อยนะ see, happens แต่ very น้อยกว่า often, หลงคิด but it's less หลง than อันดับ 3 คือหล drifting งไป away ฟั to ง think. ถ้าเราหูไม่หนวก When you're listening, if you're not บางที deaf, เราก็คิดโน่นคิดนี่ เรา you're คิดได้ wandering โดย to เราไม่ได้ listening ดู เรา things. ไม่ได้ฟั You're ง thinking. ในเวลาเราไปดู Sometimes you're นะ thinking and you don't ขณะ listen. ที่ดูอะไรบางทีเราก็ไม่ได้ Sometimes ฟั you ง see, แต่สังเก you ต won't ให้ be able ดี to listen. ธรรมชาติของจิต But รู้อารมณ์ observe ได้ครั้ this งละอย่าง very เดียว carefully. The ข mind ณะที่ has จิต nature คิด to จิตจะไม่เห็นรูป observe one thing at จิ a ตจะไม่ time. ได้ยินเสียง While the mind thinking, the mind ข won't be ณะ able ที่ to ตามองเห็น listen or seeing. จิ And ต the จะไม่ moments ได้หล that ง the ไปคิด mind, นะจิตจะไม่ได้หล if งไป the อยู่ใน eye ความ see คิด forms, ขณะ the ที่ mind มอง won't เห็นนะ be in จิ the ต world of ทำงานหลัก thoughts. อยู่ที่ตา The main เห็นรู job ปอย่างเดียว of ขณะ the ที่ eyes ฟัง to เสียง see form. จิตก็ฟังอย่างเดียว While listening, the mind เราจะ will พิ be สูจน์ตัว listening. นี้โดย We กา can ร prove this ไป by ดูซีรีส์ ไม่ to รู้ go ว่าเมือง watch จีนมี series. ซีรีส์ Not ดูไหม sure มีหนั whether ง there ฉาย are เป็นตอนๆให้ดูไหม series in this country. ถ้ามีนะลองไปดูซีรี You ส์ can เวลา see, เราไปดูหนัง go อะ watch สัง the เกตไหม series and ที่ movies ตาเราก็ดู when you รูปใน see จอ the เว image ลา on the ผู้ screen ร้ายพูดเราก็ when ฟังใช่ไหม the protagonist นาง said เอกพูดเราก็ฟังพระเอ you กพูด listen เรา to ก็ them ฟังขณะ when ที่ the จด when จ่อ their กับการ enemies ฟังอะสัง speak เกตให้ดี you're listening to them เราไม่ได้ดู at the รูป moment of แต่ listening เรากำลั you ง don't ตั้งใจ see the ฟัง forms เสียง you pay attention to แล้ว the พอเรา voices ฟังแล้ว they're เราก็เริ่ saying มคิดเอ๊ะ and นี่ you มัน start พูดอย่าง thinking เนี้ยมันจะ trying ห to มายความว่า interpret ยังไงนะ their ผู้ร้าย talk มาพูดกับนาง when เอกนะมา the พูดอย่างไพเราะเชียวพูดดีเชียว when the เราก็เริ่ actors มคิด said
มัน you จะมา try หล to อกนางเอกเนี่ย interpret นะ whether ขณะที่เรา that คิดน่ะ character ข would ณะนั้น fool สังเกตดู the ตาเราจะ protagonist or เบล not. อ ๆ ไป When you're นะ listening, ตา you เรา can จะมองรูปได้ see ไม่ that ชัดแล้ว your eyes หู is a เรา little ก็ bit ไม่ค่อยได้ blurry. ยินเสียงแล้วนะ เพราะใจ You เรามัวแต่ couldn't คิด see things clearly because the mind ธรรม keeps ชา on ติจิต thinking. รู้อารมณ์ได้ครั้งละ Because อย่างเดียว the nature of the mind ทุ is ก that คนลองดู can พระพุทธรูป observe one thing at a time. You can observe the Lord ดู Buddha องค์ statue. สีขาว You นะ can observe the white Buddha statue right now. สังเกตไหม You ว่า just see ข that ณะที่เรา at ตั้ the งใจ moment ไป that ดู you พระ pay เนี่ย attention to
the เรา body, ลืม the ตัวเรา Buddha's เองแล้ว statue, you forget about yourself. มีร่างกายเราก็ลืมไป You แล้ว forget เห็นไหม about ว่า your พระ body สวย that อย่างงั้น พ whether ระองค์นี้ไม่ you สวย think อง that ค์ the นี้สวย body, แล้วแต่จะ the วิ Buddha's จารณ์ statue is very ทุ beautiful กขณะที่ and ตาเรามองเห็น but there's some เรา defects ลื here ม and ตัวเอ there. งอีกแล้ว ลืมกายลืมใจอีกแล้ว That moment you forget about your งั้นเรา body จะ and ต้อง mind. ฝึกนะ Therefore, you need to ฝึก train. ที่จะรู้ You สึก train to be self-aware. วิธีการฝึก The method จิต that ใจ we ตัว can เนี้ย train this mind is that ขั้นแรกเลย first of all, ทำกรรมฐา you น have to สักอย่างหนึ่ง meditate on an object, อะไรก็ได้ whatever object แล้ it วคอย is, รู้ทันจิตใจตัว and เอง try เอา to ไว้ be aware of your ทำ mind. กรรมฐานสักอย่างหนึ่งนะ You แล้ว can คอยรู้ meditate ใจ on an ของตัว object เอง and ไว้ try to be aware of your own mind. อย่างเราหัด For บ example, ริกรรม chanting พุทโธ พุทโธ mantra like Buddha, Buddha, หรือจะบริกรรมอ or ย่าง you อื่นก็ได้ บริกรรม you อะไรก็ได้ can chant any sort of บาง mantra. คนท่อง Some สูตรคูณ people นะ uh, 2 1 2 2 4 reciting 2 3 6 อะไร one time อย่างนี้ยัง two ได้เลย times one บางคนก็ equals ท่อง two, two times two equal เมือง four. จีนไม่มี คนไทยมีพยัญชนะ In กอ Thailand, เอย we กอ have ไก่ขอไข่อยู่ใน letters เล้า and อะไร we เงี้ยตัวอัก reciting ษรอะไรเงี้ย the ท่ letters อง ก็ ๆ ๆ ไป เอ๋ยก็ นะ ไก่ขอไข่ ไม่ in ไปสน Thai ใจสิ่งอื่น we don't pay เราสน attention ใจ to other things กรรมฐานของเรา we ไว้ pay attention to จด our จ่ออยู่กับ meditation กรรมฐาน objects ไปเรื่อย on and on ๆ แล้วต่อ and มา then ใจเราหนี once ไป the คิด mind เรื่อง wander อื่น off to think of other things เราก็รู้ and ทั we น try อ้าว to be นี่หลง aware ไป of the คิด mind แล้ว that wandering away หรือ to think เรากำลัง or หายใจ sometimes you're เข้า breathing พูด in หายใจ good ออก breathe โธ out อยู่ though ได้ยินเสีย and ง you อะไร listen to แว่ว you heard something ๆ สนใจเอ๊ะนี่เสียงอะไร you pay ใคร attention มา to that particular หั voice นไป who is ดู that หันไป and you หันมา pay เอ๊ะใคร and นะ you ลื turn มตัวเอง to แล้ว that person and forget about งั้น yourself ให้ไปทำกรรมฐาน so สักอย่างหนึ่ meditate ง on an นะ object แล้วพอจิต and ใจ once เรา the หลง mind ไปจาก drifts กรรม away ฐาน from นะ that particular ให้เรา object รู้ทั then น try to be aware of it ทีแรก at มันจะหล first งยาว it might drifting away for a ต่อ long ไปมัน period of จะหลง time สั้ but นล after ง a สั้น while ล then ง it สั้น becomes ลง shorter and นะ shorter ต่อไปหลงปุ๊บ and รู้ปั๊บหล whenever งปุ๊บรู้ and ปั๊บ after a while when ทุก drifting คราว away ที่รู้ you know สึก so อะ right รู้ว่า away หลงอะ drift ทุก away คราว know ที่ so รู้ว่า again หลงอะ every time that you knows จิต that the เรา mind จะเกิด drifting away ความไม่หลง it will give rise เรา to จะเกิดความรู้สึกตัวขึ้น non-delusion which is the self-awareness เพราะเราต้องฝึกนะที่จะรู้สึก so ตัว we have to train ourselves to เรา become จะรู้สึก self-aware ตัวได้ to be ถ้า self-aware เมื่อเรารู้ว่าตอนนี้หลงไปแล้ว is when we ไม่ know ห้า that มหล we ง are นะ drifting away ไม่ใช่ we บ don't อก forbid อย่าหลง the นะอย่าหล drifting ง away นะ mind we ไม่ don't มีใคร try to ทำ forbid ได้ it nobody can do it หลวงพ่อจะลองทดสอบให้พวกเรา we ดู can test it right พ now วกเราอย่าคิดนะ do not think ทำได้ไหม can you do it ทำไม่ได้หรอก no you จิต cannot มันก็แอบคิดตลอด the เว mind ลา sneaking out thinking things all เว the ลามัน time คิดมันก็หลงคิดแหละ it's drifting away to see เพราะฉะนั้น to จิต think เนี่ยเป็นของที่เราห้ามไม่ได้นะ so มัน the เป็นอ mind is นัต something ตา that we cannot forbid it ให้ it's เรามาฝึก non-self หลงแล้วรู้ so we try to ไม่ใช่ train ห้ามหล ourselves ง when drifting away know ฝึ so กแล้วหลงแล้วรู้หลงแล้ว drifting รู้ away บ่อย again know so again very ๆ ใน as ที่ much สุด as possible หลงก็จะสั้น ultimately ลง then รู้ก็จะเกิด delusion ได้ or ถี่ขึ้น drifting away mind will แต่ shorten เดิมหลง and you're ทั้ง knowing วัน more ไม่ often เคยรู้สึกตัวเล back ย then you might drifting ต่อ away มา all เรา the มา time ฝึก and กรรม never ฐานสักอ become ย่างหนึ่ง self-aware but พอ then จิตหล after งแล้วรู้ after หล you งแล้วรู้ meditating ทั on น an object when the mind drifting away you วัน know หนึ่ง so อาจจะ drifting รู้ away ได้ again 3 know ค so รั้ง again one day ฝึก you วัน might วัน drifting ต่อ away ไป three อา times จ and จะ know รู้ได้ three 10 times ครั้ง you might know แต่ only ที three แรกเนี่ times ย but ไม่ค่อย the รู้ next สึก day นะ you can know หล 10 งยาว times รู้สึก at น้ the อยครั้ง beginning you เพราะว่า have วัน a วันหนึ่ง few สมมติวันละ knowing mind 24 ชั่วโมง but อะ for ถ้ามัน example หลงไป 24 20 hours ชั่ว if โมง you รู้สึกได้ drifting ครั้ง away เดียว for ทั้งวัน wandering away for นี่ about ถ้าเราฝึกบ่อยๆนะ 24 หลงไป hours ชั่วโมงหนึ่งแล้ว and ก็ know รู้ only หล one งไป time ชั่วโมงแล้วรู้ but after a ถ้า while วั when นหนึ่ง you เรารู้สึกตัว drifting ได้10 กว่า drifting ครั้ง away อะ and you know 1 นี่ถ้า hour เรา at ฝึ a ก time บ่อย so one day you ๆ can หัด have อ่า the นใจ knowing ตัวเอ mind ง for บ่อย 20 times ๆนะ 24 ทำกรรม times ฐานไปจิตหลง so ไป when คิ the ดก็ mind รู้ drifting away จิตหลงไป know ดูรู so ปก็รู้ when จิ the ตหลงไป mind ฟังเสียง drift ก็ to รู้ see know so รู้บ่อย drift ๆ แล้ว away ต่อ to ไปมัน listen จะ know รู้ได้ so เร็วขึ้น know as ความหลงมันจะ then สั้ the นลง delusion สั้นล will ง be the drifting ค away น will ที่ be ไม่เคย shorter ป and ฏิบัติ shorter นะ for the หลง people วั for นละ those 1 who ครั้ never ง practice they only คือหลง wandering ตั้งแต่ away ตื่นจนหลับ only one time they're
drifting หลง away ครั้งเดียว from the แต่หลง beginning เป็น10 ชั่วโมง from the moment they wake เรา up มาปฏิ and บัติแรกๆนะเรา then อาจจะ they หล go ง to sleep หลงอยู่ชั่วโมงหนึ่งแล้วเรา but รู้สึก when you keep เมื่อ on กี้หลงไป practicing ละ then ชั่วโมงหนึ่ง only นะเผลอ after หลง 1 อีก hour you're drifting หลง away ไป and you อีก know that ชั่วโมงหนึ่งรู้ you're สึก just อีก drifting away วั you นหนึ่งเรา just drift รู้ away สึกตัวได้10 กว่าครั้งแล้ว for a ถ้าเรา day ฝึ you ก can บ่อยๆนะหลงแล้วรู้บ่อยๆ know ทำกรร for มฐาน about แปล 10 times จิต a หลง day แล้วรู้หลง but แล้วรู้ keep บ่อย keep on practicing ๆ ต่อไปอะหลง drifting 1 away นาทีเรา no ก็ so รู้ again นะ drifting away no so again หลง 10 even วินา only ที 1 เราก็ minute รู้ you know so ต่อไปพอชำนาญ and นะ then จิต 10 ขยับ seconds ปุ๊บ you will รู้ know ปั๊บเลย and เราจะรู้ถี่ and ยิบ then เลย
even just the เพราะฉะนั้น mind คน moves a ที่ little bit, ภาวนา you will ไม่ know เป็ right น away. นะหล So ง for those ครั้ง people เดียว who cannot practice ส่ว Dhamma, นคนที่ภาว they นาเก่ง หลง wandering ทียิ only บไป one time. เพี But ยงแต่ for หล those ง who ที can ยิบ เพราะ practice ว่า Dhamma, หลงแล้ว they รู้ หล can งแล้วรู้ หลงแล้วรู้ ใน drifting ขณะ away ที่คนภาวนาไม่เป็น หลง หลง countless หลง หล times ง a หลง day. หลง หลงทั้งวัน But they know. งั้นเราจะมาฝึก So we ให้หล come ง to สั้น train ๆ รู้ ourselves จะได้ to เกิดบ่อย wandering away ๆ ทำ only กร a รม short ฐาน period ไป of สัก time อย่าง so หนึ่ that ง the knowing อะไร mind ก็ได้ arises very แล้ often. วคอยรู้เท่าทันจิตใจ So ข you องตัว meditate เอง on any object and try to เนี่ be ย ถ้า aware ฝึ of กอ your ย่าง own นี้นะ mind. เราจะ If รู้ you สึกตัว practice เป็ like น this, then you พอเรา become รู้สึกตัว self-aware. ได้ แล้วเราก็มา And ฝึ if ก you จิ can ต become ให้พัฒ self-aware, นา then ต่อ we ไป can train our งานต่ mind. อไปก็คือ The next task ทำยังไงจิต is ของเรา that จะมีพลัง จะมีกำลัง จิตที่มีพลังนะ คือจิตที่มีความสงบ A powerful mind is a mind that จิ is ตของคน calm ทั่วไป and ไม่มี peaceful. พลัง Most people เพราะ don't จิต have เนี่ยทำงาน any ตลอดเวลานะ power, วิ่งไปวิ่ง energy, มาตลอด because เว the ลา mind is จิตมันก็ busy เห at นื่อย work. The นี่ mind ทำ gets ไงจิต tired. จะได้เกิดพลัง How do you เราก็พาจิตนะ re-energize ให้ your มัน mind? พักอยู่ใน So อารม you ณ์อันเดียว bring the mind to อัน rest นี้เรียกว่า with สมถะ one กรรม object. ฐาน It is called ฝึ samatha ก smart นะ ให้ practice. จิตมันพักอยู่ในอารมณ์อันเดียว Let the โดย mind รู้เนื้อ rest รู้ with ตัวอยู่ one นะ object ถ้า while จิตมา being อยู่ในอารมณ์อัน mindful. เดียว แล้วเราไม่รู้สึกตัว You, ไอ้ if นั่นหล you งอย่างร้ายแรงเล already ย having the mind แล้ว staying นึก with ว่า the กู one เก่ง กู object เก่ง but not being นัก aware, ปฏิบัติ then เกือบ you ทั้งหมดนะ completely lost again. จิตมันหลง Most of the แล้วก็ไป practitioners ทำส have มา this ธินะ mind จิ loss ตก็ and เค do ลิ้ the ม samadhi สงบ practice นิ่งๆ and โง่ then ๆ bring ซึ the มๆ อยู่นะ mind to stay with one ใช้ไม่ object ได้ and นะ staying dull งั้ and นเราจะ sleepy ทำสม there. ถะก็ต้องทำด้วย So ความรู้สึกตั samatha, ว when you จะ do the ทำวิปัสส practice, นา you ก็ต้อง still ทำ need ด้วย the ความรู้สึก awareness, ตั the ว mindfulness. ขาดความรู้สึก In ตัว order สักอย่า to งเดียว do it, you สม need ถะนิทาน awareness มันจะกลาย all เป็น the time. มิจฉา Otherwise, สมา the ธิ samatha practice แล้ววิปั will ส be ส the นานั้นทำ incorrect ไม่ได้ kind จิ of ต จะเป็น samadhi. ความฟุ้งซ่านเฉย Then your practice ๆ นี่เรา will not เราฝึ will ก be ความ just รู้ the สึกตัวอย่างที่บอกนะทำกรร mind ม being ฐานไปแล้ว busy. คอยรู้ทันจิตตัว So เอง when you บ่อย have one ๆ จิตมัน meditation จะรู้สึก object and become ค่อย aware ๆ ตั้งมั่นขึ้น frequently, มา มี your เรี่ยวมี mind แรงขึ้ become นมา upright and stable. แล้วคราวเนี้ยเราอยากให้ So จิตมี now, กำลัง when you มาก want to gain more ๆ energy เรา and ก็ทำกร power รม for the ฐานใหม่ mind, นะ you keep อาจ going จะใช้ back กรร to ม your ฐานอย่างเดียวก็ meditation ได้ object. นะ You can use the แต่ถ้า old เรา one, อยากให้จิตพักผ่อน but if ก็ you คื want อ the mind อย่า rest, ให้จิตหนีไป let จาก the mind กรรมฐาน stay นั้น with the ๆ ถ้า meditation จิตเดี๋ยว object. ก็วิ่งไปดู If วิ่ง the ไป mind ฟั is ง วิ่ง busy ไปดม to กลิ่น วิ่ง see, ไปลิ้ to มรส hear, to วิ่ง taste, ไปรู้สัมผัส to ทาง feel ร่างกาย วิ่งไป contacts, คิดทางใจ จิตวิ่ง to ไป think, วิ่งมา if จิ the ตมัน mind เห is นื่อย busy running around, จิต the มัน mind เหนื่อย gets คือจิตมัน tired, จะไม่มีแรง and then the mind will be tired นะเรา and ให้ not จิตมันได้ having พักผ่อน enough อยู่ energy. ในอารมณ์อันเดีย So ว let the mind rest อย่า with งหลวง one พ่อเวลา object. ต้องการ For ให้จิตพั example, ก when นะหลวง I พ่อจะ need มาอ to ยู่กับ rest, หายใจ I would just stay with หาย my ใจ breath, เข้าพูด หาย breathing ใจออกโท in put, เวลา breathing เรา out หายใจ toe. เข้าพูด When หาย I ใจออก breathe โท in put, ใจ breathe ไม่ out หนีไป toe, ที่ the อื่น mind doesn't move ใจ anywhere ส else. งบอยู่ The กับ mind stays still การหายใจ with ส the งบอยู่ breath. กับพุทโธอย่างเดียว Stay with ไม่ไปทำงาน putto. อย่างอื่ The น mind doesn't do เมื่อจิต anything มันไม่ else. ต้องทำงานห When ลาย the อย่า mind ง doesn't do many จิตก็เริ่ม things, มีแร the ง mind will regain นี่ energy. คือหลักของสม That's ถะ the กรรมฐาน principle นะ of samatha น้อม practice. จิตไปอยู่ Bring the ในอา mind รม to ณ์อัน stay เดียว with one meditation อย่าง object ต่อเนื่อง น้อมจิต continuously. ไปอยู่ในอารมณ์อันเดียว Bring the อย่าง mind ต่อ to เนื่อง stay with one คำว่า object จิตคือตัวที่ continuously. เป็นคนรู้อาร The มณ์ mind is the อาร knower. มณ์แปลว่า The สิ่ง mind, ที่ the ถูก mind รู้ is the อย่างถ้าหลวงพ่อดูดอก object เบญจมาศเนี่ย observer. So if I'm หล looking วง at พ่อ this เป็นคน white ดู flower, ดอกเบญจ I'm มาศถูกดู looking at ไอ้ it. คนที่ไปรู้อะเรีย The กว่าจิ flowers ต is being looked at. ส่วนไอ้สิ่ง The ที่ one ถูก is รู้ knowing เรียก that ว่าอารมณ์ I'm looking at ถ้า the เรา flower is the อยาก mind, ทำค and วาม the สงบนะ object is the เราดูดอ flower. กไม้ So when เกิ I ดเรา want to ชอบดอกไม้ practice เนี่ย calmness, เราชอบนะเราก็ I นั่ง look ดู at the ดู flowers. แล้ว If ก็ I มี like ความ it, สุข then if you look ถ้า at มี it ความ and สุ you ข feel แล้วใจเรา happy, ก็ไม่วอกแว you กไป stay ที่ with อื่ the น flowers, and คุ the ณก็ mind ดูแต่ won't ดอกไม้ wander แล้ว off ใจอยู่กับดอก because ไม้มี you're แต่ความ happy สุ and ข staying peaceful เนี่ยห with ลั the กของ flowers ส
being happy. That's the principle of samatha practice. ก็เกิดสมาธิ Just ได้เกิด looking สมถะ at the flowers, จิตสงบ you ได้ can have the peace and ถ้าอยู่ๆเราจะไป mindfulness บังคับจิต and ให้สงบ calmness นะ from it. จิตไม่สงบหรอก If you're going to try to จิตไม่ชอบให้ control ใคร for บั the งคับ mind to stay still, it ให้ won't เรา stay น้อม still. จิ The ต mind ไป doesn't อ like ยู่ to ใน be อารมณ์ controlled. อันเดียว So ที่มี bring ควา the มสุ mind ข to stay อ with ย่าง one ต่อเนื่อง object นะ that is เติมคำว่า brings มีความสุขด้ว happiness. ย Emphasize it เห็น has ดอ to ก bring ไม้ส happiness. วย If you look at the เรา beautiful ก็ดูดอก flowers, ไม้ข you ณะ look ที่ at เรา it, ดูดอกไม้ and เรา while เห็นไหม looking at it, เราไม่ได้สนใจ you สิ่ง don't อื่น pay ละ attention to จิต anything ของเรา else. อยู่ที่ด The อกไม้ mind อันเดียว stays with the flower. อันนี้แหละคือการที่จิตเรา That's the mind จดจ่อ stays เข้าไป with ที่อา one รมณ์ object. จิตเป็นหนึ่ง The อา mind รมณ์ is เป็นหนึ่ง one, object อยู่ is ด้วยกัน one, staying จิต together. เป็นหนึ่งอาร The มณ์เป็น mind ห is นึ่ง one, มันอยู่ the ด้วยกัน object is one, it เนี่ย stays มันไม่ together. ไม่หนีไปหาอารมณ์ It ที่สองสาม doesn't สี่ move ห้า to
second, third, fourth objects. That's how the mind becomes calm. During the Buddha era, there is one monk who went to practice and the mind never stayed calm. So this monk used to be a goldsmith, and when he got ordained, he stayed with Prasariputta. He was a young guy, used to do a lot of beautiful work, so he thought that it would be full of desires. And so Prasariputta asked the guy to stay with the foul things, something that's dirty. So everything that comes in, for example, food that comes into the body, when it gets through the mouth, it's nice looking, and once you spit it out, it's ugly. Everything that comes out of your body is all dirty. Your ears, your eyes, your mouth, everything that gets discharged from the body is dirty. The sweat is full of dirt and dead skins. So Prasariputta taught this student to just keep observing the body that is full of foul things, dirty things. And then this monk disliked it. He didn't like it. Keep observing all the dirty and foul things. And the mind got irritated and couldn't become calm. So he was feeling very discouraged and wanted to leave the monkhood. He felt that he couldn't make progress because he couldn't get calmness. That hasn't even beginning the wisdom cultivation. Just even staying calm, he couldn't get it. So he wanted to leave monkhood. Just the moment before leaving monkhood, he had a chance to meet with Lord Buddha. And Lord Buddha said that now you have become a monk and you haven't really truly learned Dhamma. So he just went to get the alms and he got this gigantic, beautiful pink lotus. In Thailand, the pink lotus in Thailand are tiny, and once the sun rises, it gets wilted. In India, it's day full bloom in the sun. So then Lord Buddha told this monk to bring this pink lotus to put it next to his cottage. He's really satisfied and happy and put this pink lotus next to his cottage. He looked at it and it's so beautiful. It's pink, it's red. The mind likes beautiful things. He looked at the beautiful lotus. The mind stays with the lotus. And the mind kept observing the lotus that is beautiful. So he forgets about everything else. And the mind's just staying with one object. A beautiful lotus. That's a samatha practice. So that's a secret of samatha practice. You need an object that the mind is fond of, the mind likes, but it must not create any defilements. It doesn't stimulate defilements. You cannot look at porn pictures and then you won't be able to get calm. You'll be even more busy. So you're looking at the flowers, it's beautiful, keep observing it, the mind stay with the flowers. As the mind staying calm with one object, that's called samatha practice. The mind gets to rest, it doesn't move anywhere else. So that's the secret of the samatha practice. Choose the right kind of object. I staying with my breath in, reciting put out, do. So I get calmness from it. That monk that I just told the story about, he likes the red lotus. So he gets happy after observing and staying with the red lotus. So when you know how to practice, you don't need to copy anyone. Observe your mind to see which object that when your mind stays with it, your mind becomes happy. Each person would be different. Prasariputta asked his student to consider and observe the foulness. Some people would become calmness, getting rid of the desire and the lust, but this monk didn't like it, so Lord Buddha asked him to observe the pink lotus, and the mind doesn't move anywhere else, and the mind becomes calm. So that's a secret for calming the mind with the samatha practice.
So choose your object wisely. Which one would make you stay calm and happy? Observe yourself. See what object that you stay with, your mind is happy and calm. The happiness that arises from samatha practice. So happiness is the near cause for samatha, for samadhi. So this is one of the main rules of the practice. Is just happiness is the near cause for samadhi. So if you have any meditation object and your mind keeps wandering off, it means you need to look at something else, find something else. Don't be greedy. Don't have the desire wanting to be calm and peaceful. Then you won't be able to. When I do initially trying to do this, I breathe in, put, breathe out, toe. When the mind is calm, I knew so. When the mind moved out, I knew so. When the mind is equanimous, I knew so. When the mind gets irritated, I knew so. Just kept breathing. It's okay. The mind can get anything into any feelings, and then but you stay with the breathing. When you look at the flowers, the mind might get the attraction to the flower. It's okay having the mind staying with the object. If you can do this, your mind will become calm. When I want to do something, it's simple for me. I just observe it, observe my object. So practice until you become good, until you become proficient at it. You can stay with the flowers and you can stay calm. When you're really good at it, you can look at anything and you can become calm. Initially, some people can start with just one candle and you observe the fire. Some people just love the fire. Some people likes to play with fire and could set fire for in the house. So some people who like the fire would light the candle and observe the fire and how it's flickering, and you become happy and the mind will stay with the fire. It doesn't matter whether it's good or bad. It's okay. The mind just stay with the fire. That's samatha practice. One is mind, one is object, they stay together. I used to practice kasina that is related to fire or water. I used to stay by a river, and as the water flows, the water ripples. So you could see these tiny ripples. It was bringing happiness for me. So once the mind became calm and I stay with one object and I became happy, and then the mind became calm. So the object could be anything as long as you stay with it and you're happy. But that object must not stimulate any defilements. You cannot watch porn and say it brings happiness because it stimulates the defilements. Or you cannot scold others and then your defilements would become stronger. Find a meditation object that would not stimulate defilements. Just observe it. Keep observing with the normal mind, observing that meditation object, and the mind will become calm. And then you will gain the energy and the power of the mind. How you get this supernatural mind power is through the samatha practice. So next step, it's about the wisdom cultivation. Samatha would brings you energy and power. So the next step about the wisdom cultivation, it's about learning the truth about the body and mind, learning the truth about ourselves, what is called ourselves. It could be separated into the body and mind. When you want to learn about the truth about the body and mind. So, in order to do so, you need the power, the energetic mind, the powerful mind. If your mind is too busy and doesn't have any energy, getting lost here and there all the time, that way the wisdom will never arise because the mind is too busy. It's too scattered. So bring back the mind back to our body and mind. And once you keep observing it and know the movements, the stability is getting stronger and stronger. Once the mind moves, you
You become aware of it. At some point, the mind becomes upright and stable. Once the mind moves, you will know. The moment you know that the mind is lost, the mind that is lost disappears, and then the knowing mind will arise. The knowing mind that luminous and happy will arise. There's another approach to this in order to get the upright and stable mind is to get into jhana. But just during these short courses, it's hard. It takes a long time, decades, in order to achieve jhana. It takes a really long time. So if you've never practiced this, there is an easier way. So just observing the mind. Just like when you practice the awareness, once the mind becomes upright and stable, that is the moment that mind is self-aware. So as you have the meditation object and your mind moves to think, you know so, then if you do this frequently and your mind will come back and stay with yourself, because the moment that is lost, it wanders off, you know so. You become aware of yourself again and again and again, and the mind becomes upright and stable. You become truly awake. The rest of the world are not awake. Everyone is dreaming. During sleep, you dream. In the middle of the day, you daydream. Everyone is just lost. So when the mind moves, you just know so. Keep doing this. When you want to rest, bring the mind to stay with one meditation object that makes you happy. Stay until you re-energize. Step back. Don't stay with the object. And then practice with your meditation object that the mind is lost and just know so. The mind gets upright and stable. Once the mind is upright and stable, rooted in awareness, then you can do your wisdom cultivation. The moment that the mind is rooted in awareness, you see the separation between the mind and the body. As you could see the mind and the body, this is the first step of wisdom cultivation. As you could see, the body is one thing, the mind is another thing. After all this, you've listened to me so far. You started to gain samadhi. Can you feel the body? Can you feel it? That it's being observed. The body is being observed. The mind is the observer, seeing the body sitting. You see the body turning left and right. You see the body moving. The mind is observing. The mind is observing, just like you observing somebody else's body, just like observing a robot that can move. Can you see that the mind is the body is moving? Can you see that the body and the mind are separate things? Continue to practice this. You have many days. Keep doing this that I just suggested. Keep doing this in steps. And when you get lost, you cannot differentiate the body and mind, go back to calmness, samatha practice. When the mind gets re-energized, come back. You see that the body is one thing. This body is just like one of the flowers, just like initially that you practice. The mind is an observer, and the mind observes the flowers. How do you cultivate wisdom? The body is like the flowers. If the mind moves to the body, you just know so that the mind has moved to the body. So now that means you're not being aware anymore. Once you know that the body moves to the body, once you know so, the mind would jump back out as a knower. And you see the knower is one thing, the knowing mind is one thing, the body is a separate thing. So if you have going down the road of jhana practice, you could see the body and the mind. The body disappear, the world disappear, there's only knowing mind. And then you will really, really know that the body and the mind are completely separate things, and they will no longer merge. They will be completely severed permanently. If you don't have the ability to get to jhana, you won't be able to do this. So keep practicing to become self-aware. Once the mindfulness cognizes the body that it's not us, once we know so, the happiness or unhappiness, just know so that it's not us. Once the
when you become aware, the defilements or the wholesomeness is not us. The greed, the anger, the delusion are not us. Most of the people who are angry don't even know they are aware. The angry person would become aware of the things that creates the anger. They're not aware of themselves being angry. We keep observing the person or the object that caused the anger. So they keep observing the person that brings anger to them. They would just keep observing. For example, if a dog is barking at you and you get angry, you just keep looking at the dog. You don't know that the mind is angry. The mind moves. But for those who never practice, the mind will flow towards the objects and stay with the objects. You start practicing and you realize that when the mind moves towards that aversion, the aversion and the mind is different things. The aversion is something that the mind knows. Like the body, it is something that the mind knows. Happiness and happiness indifference are the things that mind knows. Greed, aversion, delusions are the things that mind knows. If you can separate like this, then you see that the body is not the mind. The happiness and happiness is not the mind. Wholesomeness and unwholesomeness are not the mind. The mind has no merit or karma. There is only natural to be like quantumity. Anything, if the aversion dominates the mind, then there is an angry mind. If the greed dominates the mind, it's the greedy mind. If the mind becomes miserable, if the misery dominates the mind becomes miserable. The mind is nothing but just something that knows the objects and can be dominated and overwhelmed by different emotions, wholesomeness and unwholesomeness, good or bad things. Happiness and happiness are one thing, wholesomeness and unwholesomeness are another thing, and the mind is also another thing. This when we can separate the aggregates. We can separate the aggregates since the time where we can separate between the body and mind. But if you become more competent, then you'll be able to see more subtle. You see that feelings and the body is different things. Wholesomeness and unwholesomeness and the body are different things. Aversion is not the mind. Aversion is not the mind. It's something that infiltrates the mind for a moment and then falls away. If you can separate like this, is when you can separate the aggregates, and then each and every aggregate will portray the three characteristics. Back then, when the aggregates cannot portray the three characteristics because of the mind wandering away, wandering away to here and there, you drift away to see that the body is yourself. You see that the feelings, happiness and happiness are us. You see that wholesomeness and unwholesomeness are us. You think that we are the ones who angry, greedy, and deluded. But if you can separate these aggregates, then you'll be able to see that the body is not us. It's something that the mind knows. Happiness and happiness are not us. It's something that the mind knows. Wholesomeness and unwholesomeness are not us. It's something that the mind knows. This is when we can have the right interpretation. The interpretation is right. When the memory, there are two things, the right and wrong interpretation. Most people have wrong interpretation. You think that the body is us. These happiness and happiness belong to us. These wholesomeness and unwholesomeness belong to us. We are angry, we are greedy. They are always us. We have misinterpretation of us. But if you keep on separating the aggregates, that body is one thing, happiness and happiness are another things, and the low mind is another thing. And then we are able to see that the body and the mind is two different things. We can have the right interpretation that the body is not us, the body is not mind. Happiness and happiness are coming on its own. They are not under a command. It's not us. They are not us. We have the right interpretations that they are subject to impermanent suffering and non-self, or aversion, delusion, and greed.
when it arises, most people don't aware of them, are not aware of them. But if for practitioners, we see that the mind are not angry, greedy, or deluded. You see that aversion, delusion, and greed are something that impermanent, just comes and goes. Anybody becomes very angry for a very long period of time, like a year, 3 days. Anyone? When you got heartbroken, anyone got heartbroken before? Or you got left by your boyfriend or girlfriend? You feel sorry? A lot of people, some people feel sorry for a long period of time, but actually you feel miserable for just moments. You walk, for example, you're walking on the street and like you're walking in a drama series and listening to music, sad songs. You feel that you're a heroine who you are, and you see a mad dog, and you forget about your heartbroken. You have no heartbroken anymore. You're afraid of the dog. You're not heartbroken all the time. You only feel sad only when you think of that things that make you sad. It's not permanent. And you'll see that the body is permanent suffering and non-self. It is not us. Happiness and happiness are impermanent suffering and non-self. Wholesomeness and unwholesomeness are impermanent suffering and non-self. Even our mind is impermanent suffering and non-self. Sometimes the mind is knower, sometimes it's lost mind, sometimes it's the knower, sometimes it's thinking mind, sometimes it's the knower mind, sometimes it's seer, sometimes the knower mind, sometimes it's listener, sometimes the knower mind, sometimes it is the smeller, sometimes it's knower, sometimes it becomes the feeler through the sensation of the body. Feel the sensation of the body. You forget about that, the mind drifting away to feel the sensation. Even the mind arising and falling away. Sometimes arising through the eyes, sometimes arises through the ears, nose, tongue, or the mind through the world of thoughts and dreaming. Even the mind arises and falling away. This is when you cultivate, you practice vipassana practice. Vipassana practice is to cultivate wisdom. Once you gain enough strength, then you keep on yourself and become self-aware. And if you have enough strength, then the separate can be the aggregates can be separated. Body is one thing, happiness and happiness, wholesomeness and wholesomeness are another thing, mind is another thing. Then you can cultivate wisdom to see that the body is impermanent. The body breathing out, is it permanent? Can you breathe out all the time? You'll die soon if you're breathing out constantly. Even the body that breathing out is impermanent. It's not impermanent. Breathing in is not impermanent because you have to breathe out. They keep on alternating between these two. You can sitting, but you can't keep sitting forever. Otherwise, you'll be rotten to death. Like people who got stuck in the bed and have to stay there, they got rotten. The body was suppressed by the suffering and the body cannot command the body to not age or die. If the mind becomes stable and you see that the body is three characteristics, you see that all the feelings, happiness and happiness, arising and falling away, it comes and go on its own. You cannot command it. You cannot command it to be happy forever, or do not forbid the suffering to happen. You cannot forbid the suffering from happening. You cannot command it. We cannot command it, meaning that it's non-self. And happiness is impermanent as well, because it stays for a while. And whenever we think of the objects, the story that makes us happy, it stays. For example, if you won the lottery, you become happy. You feel that you're gonna be rich today, but then your friends help you, talk to you
of other things and you're afraid of your friends to borrow your money. When you're afraid of your friend borrowing the money, you feel not happy anymore because you're afraid of other people taking your money away. Even the happiness is impermanent. Keep on observing these truths and you'll see that even the body is not impermanent, it is non-self. And suffering, happiness and happiness, impermanent suffering and non-self, they cannot under your command. You cannot command it to be happy or forbid the suffering from happening. Even wholesome and unwholesomeness are impermanent suffering and non-self. If you command the mind to be wholesome forever, it's not possible. Sometimes it's good, sometimes it's bad, all day long. Seeing this truth, even the mind, angry mind, stay for a while, greedy mind, stay for a while, deluded mind, stay for a while. Keep on observing these, and these things they are impermanent. And you cannot command the mind to be particular things that you want. These are non-self. Or if the mind wants to observe the things, smell, odors, or thinking through the mind, you cannot choose it. The mind works on its own. You can prove it, like you can see the body Buddha statue and don't think. Stop thinking. Can you do it? Some people thinking how to do it, how to not thinking. Now I'm not thinking. How could you say that? Because you are thinking. You cannot command it to happen. The mind is non-self. You keep on observing the five aggregates of the body, the feelings, happiness and happiness, suffering, mental fabrications of the mind. And the interpretation, sometimes it's right, sometimes it's wrong. Most of the time it is wrong interpretation. You didn't interpret according to your will. You cannot interpret the body to be the three characteristics. You cannot command it. You have to keep it, learn the lesson, learn from the Dharma that the body is not ourself. Keep on listening, and then you observe that it's not truly ourself. It's under the three characteristics. Nothing of our body and mind is under our command. Actually, there's no self. To put it simply. So when you do samatha practice, the mind gains some strength, and you can continue to practice the vipassana practice to separate the noble mind from the objects. The body, happiness and happiness are something that the mind knows. And you'll see that everything is arises and falls away and not under our command. Keep on observing these repeatedly, then up to one point, then the noble path will rise. The noble path will rise as soon as when the sila samadhi and the wisdom is are fulfilled. Automatic, for example, automatic morality is when you don't have intention to preserve the five precepts, because the mind have the mindfulness to be aware of your own mind. When you be aware of your own mind, then you won't break any precepts automatically. It will be automatic. People who break the precepts because the departments dominate the mind. If you have the mindfulness to be aware of these departments, the department won't be able to dominate the mind, and you won't be able to break the precepts and becomes automatic. And when you have the mindfulness to be aware of your own mind, when the mind drifts through here and there, then the mind will become stable and upright, and don't waver to different doors, and becomes automatic samadhi, becomes self-aware on its own. And when you become self-aware, and the mindfulness knows that the body, you see the three characteristics of the body without intention to think about it. Of your mindfulness recognize the feelings, it will see the three characteristics of the feelings and the three characteristics of the mental formations without our intention to observe the three characteristics. It will see on its own. Even the mind itself arising through six senses, and we can observe this on its own, on our own, automatically without intention. But we have to practice to train ourselves to become self-aware and cultivate wisdom without intention. This is the key. As long as you have intention to practice, intention is actually the karma, which is the
process of working of the mind. The karma is ความ actually ปรุงแต่ง the realms or นั้น the เจตนา fabrication. เนี่ย So เป็นตัว intention ทำให้ is เกิดการกระทำกรรมของจิต give การ rises กระทำกรรมของ to จิตก็คือ the การสร้าง mental ภพสร้าง action, ชาติของ which จิต is นั่นเอง the เพราะฉะนั้นเราก็ต้อง fabricating ฝึก realms นะ of the mind. จนกระทั่ง So รู้ we ตั have ว to ขึ้น train มาอัต ourselves โน to มัติ become มี self-aware จิตตั้งมั่น automatically อัต and มี have จิต the สงบ the อัตโน mind มัติ becomes มีจิต calm ตั้งมั่น อั and ตโนมัติ stable เดินปัญญา automatically อัตโน and มัติ also นะ เดิน cultivate ปัญญา wisdom อัตโนมัติคือ automatically ส as ติระ well, ลึกรู้ which ใน is ขันธ์ห้า when นี่เห็นไตร we ลักษณ์เลย ไม่ recognize ต้อง the คิดเลย fabric when you mindfulness ฝึก your จนมันเป็น mindfulness อัตโน recognize มัติ the aggregate ตรงที่ it เป็นอัตโน will มัติ have แล้วเนี่ยไม่ we มี will know เจต right นา away without intention. เมื่อไม่มีเจ When you ต have นา no intention, การสร้างภพ then there will จะไม่ be เกิด no ขึ้น realms นะจิต fabrication. จะหยุดการ The กระ mind ทำ will กรรม stop นะ acting. เวลาที่อริยมรรคจะเกิด When นะ the noble path ไม่ arises, มีใครเจต nobody นาให้ can มรรคผลเกิด have ได้นะ intention or command it ม to รรคผล happen. เกิด The โดย fruit ไม่มีเจตนาให้ the เกิ or ด attainment will be แต่มรรค arise ผลเกิด on เอ its ง เมื่ own อศีลส when มาธิปัญญา the ของเราส morality, มบูรณ์ samadhi, and wisdom are ศีลส fulfilled, มาธิปัญญาสมบูรณ์ก็คือศีลอัตโนมั which ติ happen ส when มาธิอัต the โนมัติ mindfulness, ปัญญาอัตโนมัติ when morality, พอมัน samadhi, อั and ตโน wisdom มัติแล้ว becomes เนี่ยไม่ automatic, ต้องเจตนาที่จะ then มี you ศี don't ลไม่ต้อง have เจต to นา have the ที่จะให้ intentions จิต to ตั้งมั่นหรือจิตสง try บ to preserve the ไม่ต้องเจ fabric ต so นา makes ที่ the จะ mind เจริญ calm ปัญญา or เมื่อหมดเจ cultivate ตนา wisdom. จิตก็หม Without ดความดิ้นรน intention, the mind will จิต no จะรวม longer struggle. นะ The mind จิตมันจะรวม converged. ถึงเราไม่เคยเข้าฌาน Even นะ though you have แต่ no นาทีที่ even อ no ริยมรรค ability to จะเกิ enter ด the เนี่ย jhana, but at จิ the ตจะ time รวม when the เข้า noble มา path เอง arises, นะ then อั the ตโน mind will มัติโดย converge ไม่ on ได้ its เจ own, ตนานะ on ไม่เคยเข้า automatically ฌาน without มาก่อนเลย intention. แต่ขณะนั้น Even จิต though จะ you เข้า never ฌาน enter jhana, your mind ฌา will นมี enter ทั้งหมด jhana. 8ฌาน The นะ mind 8ระดับ like, can นะ enter the มี eighth ฌาน jhana, ที่เป็นอารม which ณ์ could ทางรูป be เนี่ย the 4 อารม form ณ์ที่เป็นอรูป objects นะ and the 4 formless objects นะใน 8 เนี่ย for เวลาที่เกิดอริย for มรรค each. เนี่ยแต่ละคนบางคนเกิด Some ในฌานที่ people 1 บางคน at the เกิด time ใน of ฌานที่ the 2 noble 3 path 4 arises, 5 6 7 sometimes 8 it happens แต่ in ละคน the first jhana, ทา sometimes ง it ใครทาง happens มัน in second, third, นะ fourth, ทางใคร five, ทางมัน fifth, sixth, or seven, เพ or ราะฉะนั้น eighth jhana. ถ้าอยู่ใน It depends on each and อรูป individual. นะ If you're in a ถ้าอยู่ในอ formless รูปแล้ว jhana แล้วก็เกิด and ตัดกิเลส you ลงไปตรง can นั้นนะ and the defilement's ถ้า gone เป็นพระ at อร that หันต์ moment, นะเรียกว่าอุปโต it ภาค will วิมุต be ติ upatopak คือหลุ vimutta ดพ้นโดยส่วนทั้ง in สอง in หลุดพ้น Bali, จากรูปธรร which ม is when you ด้วยอรูป transcends ฌานนะจิตเข้าถึงอรูป transcends the ฌาน formless หลุด to พ้น the จากนาม formless ธรรม jhana, ด้วย and วิ you ปัสส can นาญาณคือเห็น transcend ไตรลักษณ์ the ของรูปนามกายใจจน abstract ทำแท้ paths ละวาง through, นะหมดความยึดถือในรูปนา and ม you กาย can ใจ lose attachment นี่หลุด towards พ้น your ไป body and mind. นี่เป็นวิ You ธี can หลุดพ้นอันห transcend. นึ่งนะ This is แบบห one นึ่ง way to นี่เป็น transcend, อุปโตภาควิมุตติ which is บางคน upatopak นะ vimutti หลุดพ้น in Bali. เพราะว่าเห็น Some people can อ transcend นิจจัง because they บางคน could เห็น see the ทุกขัง impermanence. บางคนเห็นอ Sometimes นั they ต could ตา see แต่ละคน the เห็นไม่เห suffering. มือนกัน Sometimes people could นะ see non-self. แล้วถ้าประกอบด้วยอรูปฌานเรียกอุปโตภาค And if they are formless, เรียกอะไร they are ไม่ into สำคัญนะ enter formless สำคัญก็ samadhi, คือพวก then เรา they จะต้อง can รู้สึกตัวให้ be ได้ upatopak vimutti. รู้สึกตัวให้ได้ Nothing แล้วก็รู้ทั matters นจิตตัวเองให้ได้เมื่อ when รู้สึก you ตัว can แล้วรู้ become ทันจิตตัว self-aware เองได้ and you ต่อไป can ศีล observe ส yourself. มาธิปัญญา Then อัตโนมัติจะ the เกิดเมื่อมัน morality, เพียงพอ samadhi, and แล้ว wisdom อริ will ยมรรค arise. จะเกิดเอง And once จิต they มัน are จะรวม fulfilled, เข้ามา then the noble พอรวม paths เข้า will มาแล้ว arise. เนี่ย The นะ mind will อ converge. ริยมรรคจะ And ทำ the หน้า noble ที่ path แหว will กอาสวะกิเลสที่ be ห่อ the หุ้ one ม who จิตอยู่ breaks จิตของเรา the เนี่ยแต่ละคนนะเป็นจิตที่ปกเปื้อน the ทั้งสิ้นนะ cankers กิเลสเนี่ยย้อมอยู่ because the ซึมซ่าน defilements อยู่นะ infiltrate the mind, ไม่รู้เมืองจีนมี dominate the ฝ mind. รั่งดองมะม่วงดอง I'm not อะไร sure ไหม whether ที่ in เมืองไทยมีนะ this ผล country ไม้ have ดองอ่ะ the นะในผลใน fermented เนื้อผ fruits. ลไม้ดองอ่ะ In the มันก็ยัง fermented มีกลิ่น fruits, they have ของมะม่วง the ดอง odor, มะ the อะไร scent มะพร้า of วอะไร the ชมพู่ดองอะ fruits ไรเนี่ยผลไม้อะไรนะ that ไปดอง got อะมันจะมีกลิ่ fermented. นอยู่ในตัวมัน They will have จิต its เหล่านี้ own ก็เหมือนกันนะมันมี odors กลิ่น and ของอา scent. สวะ As มัน likewise, แช่ the มา mind นานอ่ะ has จิตของเรานะแช่
the odor or scent of these cankers. It will have this odor of the defilements. If you want to get rid of, you cannot command it to go away. It only got destroyed by the noble path. The cankers that infiltrate the mind will be broken away, and the mind can enter the purity for a moment. At the very first moment that it enters, when you become stream enterer, and when you can break apart the
cankers, แล้ว it มันจะเกิด means โสดาปฏิผ you ลตาม become มาทันทีนะ Soda จิตจะเข้าไปส่ง Pattimaka พระนิพพานอ in ยู่ชั่ว Bali. ขณะนะ And if you แล้ว enter เดี๋ the ยว Soda Patti, อาสวะกิเลส กลั the บเข้า fruit มา of ใหม่ the stream ต่อขึ้น enterer, จิต then ต่อ ต้องดูครั้งที่สองดูไปเรื่อยทำอย่างเดิ the มนั่นแหละ defilements นะจนก will ระทั่ง come มันแหว back กครั้ง again ที่สอง until it can แต่ break ครั้งที่หนึ่ง the second เป็น time. พระโสดา The บัน first time that it เรา breaks จะมี away, ศีลสมบูรณ์แล้ว then สมาธิของเรายังเล็กน้อย your ใจยังวอกแว morality กว will อก be แวก fulfilled, นะ but your ปัญญาเล็ก samadhi น้อย is minimal นานๆจะ and เห็ the นไตร wisdom ลัก is ษณ์สักที minimal. You will พอ see ได้ three สกทา characteristics คานะศีลสมบูรณ์นะ scarcely, สมาธิปาน but กลาง once becomes สมาธิปาน the กลางคือจิตไม่วอกแวกแล้ว จิตใจหลงไม่นานหลงปุ๊บรู้ปั๊บหลง the ปุ๊บรู้ second, ปั๊บนะหลง the mind will drift อย่าง away เงี้ and ย you know so right จิต away. หลงไม่นาน The mind กิเล only ส drift ไม่มี away แรง for short เพ period of ราะสติ time. มันเกิด The เร็ว กิเลสไม่ defilements มีกำลัง doesn't have enough นะ strength. เพราะฉะนั้นพระสกทาคามี Therefore, นะศีลบริบูรณ์มาตั้งแต่ตอนเป็นโสดาบันสมาธิ the ปานกลางแล้ว they ปัญญา have เล็กน้อย medium นะยัง samadhi, ปัญญา but เล็กน้อยอยู่นะยังรู้ they สึก have ว่า minimal wisdom. จิต They can เนี่ย only see that the เนี่ย mind ของเราอ่ะ is เห็นแล้ว belong ว่า to กาย us. นี้ใจนี้ They ไม่ could ใช่ see ตัวเรา that นะ the body แต่ and มัน the ยังยึด mind อยู่ is not us, มัน but ยังเห็นว่าเป็นของดีข we องวิเศ still ษอยู่ see that this is มันค something ล้ายๆเราไป special. ยืมรถเพื่อนมาใช้อ่ะ Like เรา when รู้ we ว่า borrow a car ไอ้ of ร a ถคัน friend, นี้นะ you see รา that คาหลายล้าน this car is แพ very งมาก expensive, ไม่ใช่ของเรา millions, แต่ไม่อยาก but คืน but you don't want to เนี่ย return รู้ this ว่าไม่ car ใช่ของเรา to your นะแต่ friend. ไม่ You คืน know that it doesn't belong เนี่ย to พระ us, โสดาพ but ระส you ก don't ทา want คา to อะไรก็ return ส it. ไตล์นั้นน่ะรู้ว่า Likewise, ขันธ์ห้าไม่ใช่ตัวเราแต่ยังไม่อยากคืน they ขอ know เอา that ไว้ the ก่อน aggregates are มั not นดี us, but สนุก they ดี want to นะ don't want to มีความ return สุข them. ดี I think that is เนี่ย so ฝึกไปเรื่อยๆ good. นะพอการแหวกครั้งที่สามเกิด When ขึ้ the น third time comes, มันจะรู้แจ้ then ง it แทง will ตลอดลงใน see, ร่างกาย you นะ understand the ร่าง glory กายที่ of เรา the ว่า mind, of เป็ the นของ body. ดีของ Sorry, วิเศษ you see that ใน the ความ body เป็ that นจริงแล้วมันคือตัวทุกข์ looks so special ร่าง actually the กายนี้ suffering. ไม่มีอะไรดีเลย The มี body แต่ is ทุกข์ nothing but suffering. ทุกข์มากหรือทุกข์น้อยเท่า Just นั้น up เอง to whether นะ it's ร่างกายมีแต่ทุกข์นะ most แค่ทุกข์มากกับทุกข์น้อย lesser or ทุกข์น้อยอ่ะ larger ถ้า extent. เรารู้ว่ามันทุกข์น้อยเราจะหยิบ If you ขึ้น think มาไหม it's เราก็ไม่หยิบ lesser เหมือน extent, เราเห็น then ถ่าน you ไฟ won't นะ take a grip อั on น it. หนึ่ง For example, you could เป็นไฟ see ก้อนใหญ่ๆ there's นะ a เรารู้ว่าไฟก้อน bonfire ใหญ่ๆ you เราก็ see ไม่หยิบหรอก and you แต่ don't want to เจ take อ a สะ grip เก็ดไฟ or เล็กๆอยากได้ไหม tap on it. เอามือไปจับไหม You don't มัน want ปะ to ทุขึ้นมาไล่จับ take a ไหม grip on ก็ them. ไม่มีใครเอาหรอก Nobody ใช่ไหม would do that. เพราะงั้นนะร่างกายเนี่ย Therefore, นิดเดียวนะมันมีทุกข์อยู่นิดหนึ่ง The body ก็ไม่เอานะ has a ทุ little กข์ bit มา of กเราก็ไม่ sufferings, เอาทุกข์ has น้อย a เรา lot ก็ of ไม่เอาเพราะ sufferings. มันคือตั You วทุ don't กข์ want any of this. เรารู้แล้ว Any ร่างกาย part of เนี่ the ยเหมือน body. ถ่านไฟแด The ง body is just like a light coal, ๆใครจะไปหยิบ a ขึ้น coal มา that ให้ is โง่ on fire. ไหมจิต Who's มัน gonna จะวาง pick it up? The ตร mind ง will ที่ let จิต go. มันรู้ความจริง That อย่างถ่อง moment แท้ that นะ the mind truly ว่าร่าง understand กาย the คือ truth, ตัวทุกข์ that the พว body กเรา is ไม่เห็นพว full กเรา of เห็นว่าร่างกาย suffering เนี่ยเป็นทุกข์บ้างเป็น because สุ we ขบ้าง don't see it yet. แต่พระ You อนา guys คามีท่านเป็นอนา see คามีได้ that เพราะ it's ท่านเห็นความจริง not full of ร่างกายนี่ sufferings. คือตัวทุกข์มีแต่ทุกข์ A มากกับทุกข์น้อย non-returner would ทุกข์น้อย see ก็ that ไม่ the น่าเอา body is ท่า either นปล่อยวาง suffering กาย a ได้เด็ด little ขา or ด suffering a lot. เพราะฉะนั้น So พระอนาคามีนะท่านจะมีศี a ลบริบูรณ์ตั้ง non-returner แต่เป็นโสดา is สมาธิเขาเนี่ย already บริบู seeing รณ์ the แล้ว truth about the พระส body กทา that คา is ส full of มาธิ suffering. ยังไม่ So บริบูรณ์ once you get the stream entry ยังไหล level, ไป your เดี๋ยวก็ไหล precepts ไป will ทาง be ตาไหลทางหู perfect, จมูกลิ้นกายใจ but นะ then the ยัง mind วิ่งอ still ยู่นะแต่ moves วิ่งไม่นาน around, but พ not ระอนา as คามี fast รู้ as ความจริง frequently ว่า as ร่างกายนี่คือทุกข์ normally ตา does. คือตัวทุกข์ The หู eyes, จมูกลิ้นร่างกาย all the คือตัว sense ทุกข์ doors are full of เมื่อ sufferings. ตาเป็นตัวทุกข์แล้ว So เนี่ the ยท่านจะ non-returners ไปหลงอะ who ไรกับสิ่ง see ที่ตาเห็น that they will not be lost คล้าย through ๆ all ร่าง the กายเราเป็นแผลอย่างเงี้ย eyes, the ears, เรา the มีขอ nose, ง the ดีของ tongue, วิเศ the ษเลยเอา body. มารูปไล้อะใคร So จะไปรู้ there is nothing. นะถ้าหนังกำลังเปิดอยู่เนี้ย So if you have โด an นเข้าไป open นิดเดียว wound ก็ on แสบ your โดนน้ำ skin, สะอาดก็แสบ even นะ though you have anything ไม่มีใคร special, อยาก you'd ได้ never have anything เนี่ยพอ to มันเห็น put ความจ on ริง your โอ้ body. ร่างกายคือตัว Yes, ทุ you กข์ could see มัน that ไม่ the ได้อยาก body is full หา of สิ่งสัมผัส sufferings. ทางกาย
You don't want anything that comes to contact with the body. Any image, any sound, any smell, any taste, any touches. You don't want any of these. There will be no desire for a non-returner because a non-returner knows it's full of sufferings. You can have a shirt that costs thousands of dollars. It still causes sufferings. Sitting in a car that costs millions or a special electric vehicle, it's the same. It can move. The mind doesn't have any greed or desire, any sensual contacts
that comes through the body. There's nothing that is interesting anymore. That's the knowledge, the insight of a non-returner. A non-returner will not be interested in indulgence in anything that comes through the physical sense doors. Some sound, some image, some taste, some smell are still preferred for us. So you still have the defilements in the sensual pleasures. So you have the sensual desire. So it's the desire for physical, sensual touches or displeasure in these physical touches contacts. So a non-returner will now no longer have any greed for any sensual pleasures because the body is not us. That's called intermediate wisdom. This much insight is still considered as a moderate or medium level. So, and the fourth round, when you go through these cankers, the fourth round, Luangpu Dun told me that you need the fourth time. You see that the cankers will separate out. Once you practice, you see that in the middle of your chest, something will flutter inside your chest. You cannot stop it. Your eyes see the image, you have something that comes into contact, something inside your chest will flutter. Anything, your mind moves to think, your mind, something in your chest flutters. You get tired of it. So that's just the cycles. Is circling inside your chest. Everything arises from the middle of your chest. So keep observing this until the fourth round that the cankers separate out. The mind that used to be busy inside your mind, inside the chest, it will get rid of everything. It will be free, liberated. It's a very strange phenomenon. In order to be this, that's when you enter Nibbana. When we talk about the path and the fruition, Nibbana has two kinds. The first Nibbana, it's called defilement Nibbana. It's free from defilements. The second, the mind lets go of all the aggregates. So all the aggregates just die. So there are two Nibbanas. A living, liberated person who's already got enlightenment, that's the first Nibbana. The second Nibbana is when that Arahant person dies. So the first Nibbana, they kill all the defilements are eradicated, free from all the cankers, no longer holding on to any of the five aggregates, especially the mind. It gets rid of the mind itself. It gets rid of the world. The mind itself is getting thrown away, discarded. Both the minds, the objects, nothing is being clinging to. So the mind is truly liberated. This is called, it's the Nibbana, the first time, the first level of Nibbana. The mind is free from all the defilements. The defilements will never be able to reach the mind because all the fabrications cannot enter the mind. The mind of an Arahant, it will not be clinging to any of the objects. So for us, the mind see an image, the mind jumps to get at clinging to the image, to the sound, to the thoughts. So when you do the practice, your mind is getting attached to the meditation objects. So the mind gets attached to something. So the mind is truly liberated, will not be attached or clinging to anything. There is no object to be clinging to. There is no birth, no rebirth. So when all the aggregates separate out, so then
So the first nibbana is free from all defilements, no clinging, no attachments. There's no tainting, no impurities. And the final stage, when the body is dying, that's because I haven't experienced this either. If I've experienced this, I won't be able to teach you. But I listened to the masters who told me when they are going through the nibbana of the aggregates, they observe the mind and the matter. Some would just observe the body. Some would just broaden the awareness throughout the whole world. The moment the mind lets go and let go of the mind itself, that's nibbana. It's the kind that is no longer aggregates. Some would just observe the earth, the water, the fire. Lord Buddha, when he was transitioning into the death, he goes through everything, staying in jhana. Outside of jhana is clearly throughout the 8 levels of jhana, and it gets to Nirodha Samabhat, level 9, but he didn't die in Nirodha Samabhat. So he comes back out. He stays, he goes, his life ended between form and formless. Don't search. I try to look for something between form and formless. Once you get there, you will understand. You can know for yourself. A lot of masters observe the body. We could see the body is full of earth element, the wind element, the water element, or any parts of the body. If you keep observing this, when it comes to that moment when you are dying, the mind will let go of everything. It will be liberated and depart. So today, I started from the beginning to the end, Nibbana. What's good about Nibbana? So, what's good about Nibbana? So the first question you have to answer is, what's good about the aggregates? The aggregates bring sufferings, but when you're free from aggregates, you don't have any sufferings anymore. There's no happiness that can be compared that you get from getting Nibbana. Happiness from money, from family, from love. Everything is not truly happy. So Nibbana brings true happiness. There is nothing else that will be piercing you. Happiness, other kinds of happiness cannot be compared to the happiness that arises from achieving Nibbana. And it's truly Nibbana. It's happy because you are free, liberated, and you get true peace. Peace doesn't occur anywhere else. It's inside our mind. When you have the true freedom, when you have the true peace, how happy can you be? There's no need to dream about anything else. Come back to yourself and you will find this. You will know this for yourself. That's it for today. They asked me to teach for 1 hour. I went over time a little bit. Sorry. That's it.